rato tratando de prender esta fogata, güey. Un ratito, ¿no? Demasiado rápido, ya como media hora. ¿Sí? Ahora sí que le hemos echado de todo y nos está costando demasiado prender esta fogatita. Ahora sí que muy complicado. Ya no tenemos. Bueno, tenemos mucho más, de hecho. Iba a decir, ya no tenemos que más echarle a la fogata, pero ya vi que sí. Ya, y verde los Ay, pinche güero. Qué excentricidad tan excéntrica y tan cara. Ni así prende, güey. Ahora sí que ni así. el encendedor y ni así. Ahora sí que hasta el encendedor le aventó directamente. Them trick niggas in the ear saying they think about her. I got the bitch by the bar trying to get a drink about her. She like my style, she like my style, she like the way I tell her. Puras teorías Then she like me cause I'm from New York. I ain't that nigga trying to holler cause I want some head. I'm that nigga trying to holler cause I want some bread. I could care less how she perform when she in the bed. Bitches that track, get your date, come and pay the kid. La teoría es de que entre más dólares le eches, Más probable es que se prenda, ¿verdad? ¿Dónde he visto eso antes? Creo que en todos lados. quema todo el dinero, muchacho. Quémalo todo. Tío Rico, man. A ver, un abanico, por favor. Head full of hair, bitch, I'm a VIP. Come get money with me if you're curious to see how it feels to be with a VIP. Rolling the bins with me. You can watch the TV from the backseat of my Benjamín Franklin. Yo, we can pop a champagne and we can have a ball. Quedabas en el infierno, desgraciado. Ahí va la lumbre, güeyes, tirarle. Que iba a prender. Que iba a prender. No, ya no le eche más. Ahí está. Se lo acercamos. Pinche fogata más cara. Eso que ni qué. I don't know what you heard about me, but a bitch can't get a dollar out of me. No Cadillac, no perms, you can't see. Then I'm a motherfucking Pues sí, no, pero ya no, güey, ya prendió esto, ya no es necesario. Ah, ya es por gusto. Puta. Till I got a bitch confused. She got on Payless, me I got on gator shoes. I'm shopping for the chillers, in the summer they cheaper. Man, it's so you can have her when I'm done, I ain't gon' keep her. Man, bitches come and go, hey nigga pimpin'.